So fi'n mynd bach fel un. Sianel y bird here. Right. Alright, pawb. What's happening? Siôn Pethau. Croeso nôl I PopT. Boys, ni wedi cael haf a hanner. Prysur iawn ynddo fe. Ni wedi bod yn joio yn Eisteddfod, Eisteddfod y Gen, Eisteddfod y Urdd. Fi hefyd wedi bod yn reslo. Ti wedi gweld hwnna? Wow! Come on! Mae fe nuts. Ond heddi fi nôl yn glynydd yn fy ystafell a mae gennau her I gyflawni. Nawr, sa'n gwybod chi'n gwybod hyn amdano I, ond dwi'n eitha gerddorol. Dwi'n chwarae gitar a canu mewn band, felly heddi mae PopT wedi anfon draw her gerddorol. Basically, right, dyma beth sy'n mynd I ddigwydd. Mae PopT wedi anfon draw llwyth o genres cerddoriaeth gwahanol a llwyth o eiriau gwahanol hefyd. Trwy defnyddio random spinner, rhaid I fi ddewis genre a gair. Ac yna creu can yn y genre yna gan gynnwys y gair sydd wedi cael ei ddewis. Ond hefyd, plis cofiwch chi Tanysgrifia I PopT, ro thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r glwch am y notifications, ding dong. Off ni! Reit ni'n barod, fel allwch weld fan hyn, neu fyna rhywle. Dyma'r olwyn. Oce, gadewch ni weld beth yw'r gair yn gyntaf. Hewl! Hewl. Right, so fi angen ffito'r gair hewl mewn I can yn y genre rock and roll. So, be fi yn ffindo sy'n haws os chi'n ysgrifennu can yw trinau tipyn bach fel cerdd neu stori yn dyfe yr hewl. Ti'n gweld na? So rock and roll fi eisiau bach yn heavy. Mae gyda rhyw melody, so fi'n mynd bach fel un. Sianel y bird here. Mae'n fi'n funny. Right, ar ôl lot o sgriblo a lot o chwarae byti gyda gitar, fi'n meddwl fi wedi gwneud ond am can rock and roll, tara acoustic guitar, hello electric. Mae popeth yn dawel, methu clywed dim byd. Fi'n edrych i'r dde, ac yna i'r chwith. Wydych mam paid redeg, cofiwch dal fy llaw. Mae'r golau yn gwyrdd, Ni gorfod mynd yn nawr. Ni'n codi'r hewl! Ni'n codi'r hewl! Oce, can un wedi wneud. Good laugh. Ymlaen ni I opsiwn rhif 2. PopT! Funny. Pop and PopT. Fi'n ffeindio bod lot o pop music dyddiau yma yn love songs, ti'n ma? So, os na rhyw ffordd yn ei rhyw fath o love pop song amdan cyflwynwyr PopT, falle fyddai'n ennill Grammy. Mi gyda'r tune, boys. Ready, boys, fi wedi bod wrthi ers awr. Joke, literally 10 munud, 20 minutes. Fi wedi dod lan gyda can eitha emotional, actually, o'r enw PopT. Mae fe mynd rhywbeth fel hyn. Creu cynnwys arlein na beth ni'n neud, fideos llawn peis ac ambell I surprise, ond be fydd nesaf?
Jacob yn ddringo, Cadi yn vlogio, Elin yn geimio, tra bod Jed yn reslo, actio yn sili neu chwerthin ar teli PopT. Ni'n dy garu di. Ni'n dy garu di. Right, a dyna ni wedi gorffen. Gobeithio chi wedi mwynhau'r fideo yma heddi. Os felly, cofiwch chi Tanysgrifio i PopT, ro thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch am y notifications, a na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ond tan hynny, boys, ta-ra!